Yes, guys, topik konversasyon avek mwan, Kurt, pour sa Mardi le 28 Zilyet. E avek mwan dan studio nou annan Daniel. Yes, bonzour Daniel, konman sa va? Korek. Yes, avek Raj. Bonzour. Raj, e si zot pe mazinen lekel sa de zenn zan, si ou mazinen de semenn pase, nou ti war en keksoz vreman enteresan Sesel, kot en nouvo laptop ti ganny entrodwir par en zenn Seselwa, e sa de zenn ki la avek nou, yes, ou kapab dir, in ganny kree par Seselwa pour lemonn. Eski mon korek, Daniel, avek sa? Yes, that is correct. Yes, sa ti nou lanbisyon pour fer. Alright, Daniel avek Raj, byenveni dan lemonn biznes, ou kapab dir. Yes. Me sa laptop li menm, kote sorti sa lenspirasyon pour kree laptop? Akoz bokou dimoun pe mazin, akfer aste en laptop ganny kree par Seselwa? Ok, sa kestyon i aktyelman valid, wi. Lenspirasyon in sorti akoz nou pe gete parey bann other brands, ler dimoun pe fer vini, zot pe aste sa brand specifically, me selman si sa bann dimoun i le fer monte pri zot bann keksoz, zot vreman napa any say in it. Ou bezwen aste sa ki ou gannyen. Sa i apel en monopoli, selman an gro, i pa vreman leka. Selman parey Sesel, ben, i annan dimoun ki egzazere, konmsi parey bann, ler zot pe vann zot bann prodwi, kot prezan zot vann li more expensive ki i sipoze ete, ki prezan bokou dimoun i war li pa affordable, so nou'n deside pour nou fix sa issue ki la. So nou'n step up, nou'n al kot enn de factories, nou'n dir ki nou kapab fer, konmsi partnership avek led en local entrepreneur, isi mon krwar tou dimoun i konnen lekel. So prezan avek son led, nou'n kapab come up avek diferan model ki nou pankor release yet, sa enn ki la, isi en entry on the market pour nou gete how the people respond, si zot enterese avek, e nou a pou dir it was very positive, so nou'n deside pour nou kontinyen avek. E Raj, ler nou pe gete MGH, ki kree sa nouvo laptop, e mon tann Daniel kot in dir pour dir en keksoz affordable. Yeah. Alright, me kwa ki fer li diferan avek bann lezot laptop, ou'n eksplik en pti pe, me akoz MGM, kwa ki pou fer li, konmsi koze, ou bezwen rod sa en laptop spesifikman? Well, i bokou pli affordable ki lezot computer ki lo marse right now. And an specs, si ou konpare ek bann lezot computer or laptop ki around the same specs, this one is a lot, lot more cheaper. Akoz, parey in dir, ler bann supplier pe aste bann lezot brand, pe fer vini, zot bezwen met en, zot pe aste sa laptop, plus they're buying the name, right? But la, ou pa pe vreman pe pey sa kou of that name. Wi, i annan sa model, me selman, ki mon kapab dir ou, i pli customizable pour bann lezot kliyan tou, and this model is for students, mostly for students. Yeah. Ok, Kurt, sorry, selman pour mwan add lo sa ki i pe dir, why ki ou pou aste MGH, larepons i actually very simple. Most dimoun ler zot pe fer purchase la, mon le ki i feel customized to you, personnel to you. Mon kapab engrave ou non, mon kapab met li dan kouler ki ou anvi, me selman, si ou pa fer, ou pa pou kapab mars anvil al fer sa kot lot dimoun. Apre, mon le fer li very personal, ki i annan enn de kliyan ki vin kot mwan, dir mwan koumsa zot le senk USB dan bor. Mon like, ok, nou kapab fer sa pour ou. Me selman, ou pa kapab egzakteman al somewhere else and fer sa. Akoz zot mass produce one single thing pour zot vann. Me mon pa pe focus lo sales, mon. Mon anvi ki ler ou aste keksoz ek MGH, i personnel to you. Ou le ou non i ganny engrave la or whatever, mon kapab fer sa pour ou. So, ou kapab dir i customize, ou ler ou pe aste laptop, i customizable, konmsi. I customizable to you. Konmsi i personally to you. Prezan apre, another reason, konmsi parey, issue ki mon war dimoun i gannyen, once ou pe fer en purchase, i either installments or full payment. So, prezan nou offer diferan payment options. Kot i pa vin en subscription, parey pe dir, me selman ou kapab take the laptop, you sign bann zafer, apre ou kapab, you know, 300, 400 roupi a month, konmsi ziska ler ou fini peye, konmsi diferan payment options. Akoz nou konpran pour dir mannyer lavi i ete la, i pa vreman, i pa fasil. So, prezan nou come avek alternative payments, kot ou still kapab ganny sa ki ou anvi, while nou pe fer. E zisteman, kan ou lo sa topic, well, pa sa topic, ou'n lev sa pwen, koz koman ti pou al lo la, mon ti pe gete ki son bann price, ki son bann package ki annan, e ou'n konmans tous lo la, nou kapab, e nou war en pti gin lo la, bann pri akoz nou pe dir affordable. Ler ou pe dir affordable, i annan pour student package, i annan pour elderly package, i annan pour business package, ki mannyer i marse? Ok, sa model ki la, the core, in ganny made spesifikman for students. So, starting early this month, nou pou fer en promotion ki nou pou drop son price down to just 3000 roupi. Par egzanp, la, sa ve dir DICT scheme la, ou basically ganny li for free. You just sign up, ou vin kot MGH, nou sort out everything, ou ganny you the model. Sa i nou best way ki nou kapab give back to the community. Kot, konmsi bann students i kapab ganny sa item itself and they don't have to pay anything for it. Me selman avan, it was 3200, kot ou pey zis 200 roupi as a student and you get it. For the regular consumers, i 3900 roupi, which I believe ki i within the range kot ou kapab aste. Apre, for the elderly, nou vreman napa en package, akoz nou'n asize, nou mazinen pour dir most dimoun ki'n ariv dan sa age range, zot pa vreman servi laptops as much. So nou'n focus nou demographic lo the younger side. E pli boner, nou ti pe koze ek ou lo son customized made, ou kapab met set USB dan kote, engrave son non. Me lo software li menm, pa tro tann koz lo software. What's the software, Microsoft or Mac? Well, yeah. Well, you know, Windows, nou pe servi Windows pour le moman, e selman apre nou pou move on to Linux. Sa i depan lo sa kliyan si i anvi Linux or Windows. An menm tan, lo sa computer itself, we have some custom software ki nou mete. We have a HR software, en schooling software, avek en stock taking software lo la. I all included within the PC. E zisteman, ler nou war zot de zenn pe debrouye konmsi bann antreprener. E ler mon ti pe have en pti dyalog avek zot pli boner, zot in mention pour dir zot annan bann lezot proze ankor ki pe vini, apard ki sa. E ler enn sa proze ki'n stand out se farming, smart farming. Annou koz kwa sa smart farming? Ok, so 2 or 3 years ago, mon ti lanse, mon ti fer agricultural robotics isi, me selman malerezman, mon ti napa the finance at the time pour fer li marse. So la prezan nou kapab travay ansanm, nou partner. So the idea i pour nou kapab grow manze year round, fer redwir sa kou, akoz nou goal at MGH i pour nou reduce cost lo consumer. Donn dimoun sa ki zot le at a reduced cost. Akoz at the end of the day, ou pa le dimoun pour dir ou pri lavi ser. So prezan nou deside pour nou fer something about that. So smart farming itself, nou anvi fer sa laferm run on its own. Sa i ti mon initial goal, mon one step closer pour mon fer li arive prezan. In pran mwan en pe letan akoz mon ti napa finansman. The goal i pour mon fer manze grandi pour konmsi for the public, sa ki nou pa vann, nou kapab donate to enn de landrwa, konmsi bann landrwa ki vreman bezwen. So sa i ti mon end goal. Fer sa pour mon kapab ed dimoun. That was the goal. E akoz, konman dir koze, akoz smart farming, akoz pa lezot areas, konman dir koze? Sa is the method ki mon war pour dir i pou al pli vit and i pou cost mwan less konmsi further down the line. Initial capital i a lot, me selman apre down the line, i pou kout mwan less, akoz ou also bezwen mazinen what happens si en keksoz i arive ki met mwan retar. Mon pou annan dimoun pour peye, mon pa anvi ki en dimoun pe travay pour mwan e mon pa kapab pey li and so on. So prezan, it's better mon focus lo just fer li autonomous, ki si something goes wrong, zis mwan ki ganny afekte, pa lot dimoun. E ki bann partners i annan avek zot pour travay dan bann proze? At the moment la, mon annan zis mon mentor, Mr. Marco Francis, he's been mon guidance and everything else ki mon bezwen, lenformasyon, whatever. So mon trust zis konmsi zis li pour travay avek Raj. So, Akoz mon ki pe demann sa, Daniel, akoz ler mon pe regarde smart farming, e tou lazournen nou war lo bann reportaz, kot nou pe dir nou bezwen annan lagrikiltir year in, year out. E la ou ankor pe anmenn en solisyon. As antreprener, konman nou travay, nou war en problenm, nou war en solisyon. Eski zot in sey aprose bann minister pour dir sa nou pe sey met devan pour sey fer keksoz arive? Oh, Raj kapab. Raj, kestyon. Yes. Well, pour le moman, nou pankor ganny en lakoz ek bann lotorite konsernen lo sa proze. Me selman i something ki nou pe travay forward to. E pa en keksoz ki nou kapab fer tomorrow. Okay, it's something ki pou pran en pe letan pour nou kapab achieve and make it into a reality. Alright, so ler nou pe regarde Terralink, kwa sa Terralink? Okay, so Terralink is the project itself. The Terra for Earth, so yeah, that's the project ki nou pe travay lo la. So prezan, parey nou ti pe diskite earlier, the robot thing la. Vi ki nou'n ganny the authorization avek sa konpannyen deor ki nou'n partner avek pour fer bann humanoid robot, so prezan nou anvi gete ki mannyer nou kapab, how far ki nou kapab pouse pour nou kapab fer sa. Because MGH was the first one ki nou kapab ganny sa, so prezan nou anvi konnen ki nou kapab fer avek, ki distans nou kapab ale, nou anvi teste, gete, avan ler ki nou deside roll li out pour nou dir i available pour dimoun servi, whatever, so nou anvi konnen kwa ki nou kapab pouse. E en keksoz ki vreman enteresan, parfwa ler nou tann en prodwi in ariv lo market, bokou dimoun i dir, ah, i fasil. Akont nou. Yeah. Konmsi, akont nou sa process, konmsi, nide sa, konmsi koze, sa sweat and tears pour dimoun konpran, pour dir, sa nou pa zis fer akoz nou war en gap dan market nou anvi mete, akoz, konmsi koze, akont nou sa prosedir, fer zot konpran. Ok, so, yes. Ale, ale. Right, right. Tou dimoun i annan en nide. Yeah. Everybody has idea. Yeah. Me selman, ou nide doesn't mean anything si ou pa pe travay lo la. Si ou pa pe put in the work, ou pa pe actually work towards a goal, ou nide li menm napa valer. For you have to take that step, pran sa risk and bouz, konmsi bouz towards sa nide. Ok, kote nide in konmanse li menm? Ok, mon ava... Kote in konmanse, annou al lo sa lorizin, kote in konmanse nide, wi. Mon anvi tann sa, in konmans 1 an pase, in konmans 3 an pase. Ok. Konmans semenn pase, vwala. Wi. Ok, so mon ava eksplik ou kot i sorti. Yeah. Mon ti dan militer before. Mon ti, konmsi mon ti annan ideas ki mon ti le implement. Apre, ler mon al, mon fer IT, apre mon war pour dir, you know, this isn't for me, so mon deside ale. Nou pe koz konbyen lannen la, sorry? Military, mon krwar, maybe a year ago or two. 2 an, pre 2 an. Yeah, pre 2 an. Anyway, so, apre, mon ti pe get konmsi enn de landrwa, mon tann dimoun pe dir koumsa keksoz i ser, apre, i annan de paran, mon tann pe koze, koumsa mon kontan koz avek dimoun. This is where mon bann nide sorti. Mon zis walk up to nenport dimoun, mon konmans koze, apre sa ki dir mwan, mon asize, mon reflesir lo la. Be, bon, pe dimoun ki mon aprose, dir koumsa zot napa sa finansman pour fer sa, so prezan mon dir, be, how hard ki i ete pour mon kapab fer mon own? It was very hard. I ti difisil. Pa fasil ditou. So, prezan apre mon konmans al reserse, konmsi parey bann gro factory ki pe fer pour sa bann other brands. Ou pa kapab al kot sa bann dimoun dir ou le fer sa, zot pou agree ou, which is kwa ki'n arive avek mwan. So, mon pa'n dekouraze. Akoz mon realize pour dir, tou dimoun i anvi paradi, personn pa anvi mor. Personn pa anvi met sa zefor. Yeah, everybody wants to go to heaven. Wi. So, prezan mon dir, si mon personnelman mon pa kapab fer li, mon bezwen dimoun ki aktyelman annan sa koneksyon, whatever. So, ler kot mon mentor la, konm Mister Marco Francis in come in, mon akoz li, mon dir li, mon annan sa nide. So, e kote in ouver de laport, so, prezan, sa bann factory in actually pran mon serye, prezan, ler mon krwar, mon dir, be ki nou kapab fer? Kwa ki nou konmans avek? Nou konmans avek for students, nou konmans avek for bann business or designers. So, prezan nou dir students i the gap, akoz most paran ki pe ganny afekte avek sa napa larzan, so sa i kwa ki nou'n al lo la. En keksoz tou ki enteresan, ler ou pe rakont sa 2 an pase, ou apros bann dimoun, e en keksoz ki en pe sagrinan, sirtou ler ou en zenn dimoun pa tro pran ou serye. Mon pa tro tro zenn, mon osi, mon pe dir. Wi. Bon, pa tro pran ou serye. E ki bann factory ouswa ki bann lezot brand ou'n apros akoz ou pe kree en brand pour ou menm, par egzanp, kot factory pour dir, mon pe fer sa brand, bann pou laugh it out akoz i annan, well, zis pour nonmen, Acer, Oman, konmsi koze, ki bann factory e ki bann reaksyon ou'n gannyen? It was mostly si ou pou kapab pey nou, si ou, akoz i pa kout en pti gin larzan pour ou konmanse, akoz ou pa fer zis enn sa, ou bezwen mass, so, me so prezan, apre nou tonm lagreman pour nou fer porsyon par porsyon. I pran en ta negosyasyon. I vreman difisil pour asize negosye ek sa bann dimoun, espesyalman zot pa konn ou. I annan ki pa ni konnen kote Sesel i ete. Zot pa ti konnen pour dir Sesel i egziste. So prezan pour asize pour eksplik sa bann dimoun, it was vreman difisil. So prezan mon bezwen fer the only thing ki mon kapab, mon dir koumsa, nou ava fer sa bann units, mon ava bear tou cost, si i pa marse, then nou zis, apre, dernyen one factory ki'n deside pour travay avek nou, apre lezot, konmsi the other ones, you know, apre dir, ok, zot serye, la, zot in konmanse pour ouver laport avek nou. Apre, the other procedure, Raj ava eksplike. Ok, Raj, the other procedure, en keksoz ki en pe sansib, me selman nou bezwen gete. Finans, ti fasil pour zot, ki mannyer ti ete? No, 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 no. Raj. Well, finansman, Antretan ki nou pe koze, i annan bann zimaz ki zot anvoy nou, nou a pas bann zimaz tou. Yes. Kot dimoun i a war zot prodwi li menm, MGM, alright? MGH, actually. So, Raj, zis eksplik nou en pti kou bann finans ki mannyer ti ete. Ok, finansman pour nou gannyen pa ti fasil, most of it come out of pocket. So, nou pa'n, pour konmanse li menm, fodre ou annan en ta larzan pour antre ladan. Fodre ou annan larzan pour bann, mon kapab dir ou. Me selman, nou'n kapab manage, negosye ek sa bann factory, sa bann manufacturers, pour nou ganny nou at a good price, a good rate, ki nou pa bezwen actually spend that much amount of money. So it's all about negotiation ki nou gannyen laba, ki best deal nou kapab gannyen laba. E zot ti annan okenn preparasyon ki mannyer pour konmans operate business, financial help, akoz rezon mon demann sa, mon pe zis regarde, akoz i annan bokou progranm, mon pe regarde, sa bann progranm pe marse, ouswa zis sa de zenn i bezwen find their own way. Well, that's what we, nou bezwen find our own way. Nou pran nou prop semen, mon kapab dir. Nou trial and error, nou seye, nou fail, akoz mon pas kot en, mon even fer door to door, mon pas kot en de lakour, ak mon ganny zoure, ak en dimoun i sorti kot zot. Me selman apre, ler zot war pour dir marse, sa bann menm dimoun i turn around, i like, konbyen i vann sa garson? So, koumsa i ete, dimoun pou kritik ou, zot pou dir, selman apre, zot pou come back apre. Mon garanti ou, zot pou come back apre. E Marcel Global, and the H stands for? Holdings, Marcel. Holding, Marcel Global Holding. Why the name? Akoz pa Marcel Raj Global Holding? Ok, si ler mon ti pe konmanse, it was konmsi alone, so mon swazir, mon settle for Marcelin, the Global, akoz sa i how far mon anvi ale, the reach. Apre, ler Raj in fini, nou ti'n fini register, so nou pa vreman kapab, we didn't have the time pour nou al sanz sa, so nou zis dir annou operate. So, mon, apre, there's another thing, pour mon tous on earlier, Raj also annan en business, bizou, jewelry, authentic. Ok. Enn de kliyan nou, konmsi en trial pour zot, ti annan en madanm ti vin kot nou, so nou met bann pti pay, bann pti diamonds lo son, so bann whatever. Oh, that's nice. Sa i something ki i ti anvi, so vi ki Raj son business i fer sa, nou deside pour nou kapab partner sa. Apre nou, la nou pe try en locket, ki annan en GPS tracker, konmsi pour bann paran ki worry about the safety of zot piti, vi ki li i fer jewelry, mwan mon fer tech, nou merge ansanm. En konbinezon, konmsi koze, a match made in heaven. Yes. Yeah. En pti kestyon ki mon annan ankor, in regards to ou prodwi, nou war taler ou'n koz ek ou bann package, i for bann etidyan. Yeah. How are you in terms of stock? Ki kantite stock ki annan la? Wi, e kote dimoun i kapab gannyen? Dimoun i kapab gannyen by kontakte mwan lo WhatsApp personnelman, or Instagram, Facebook, me selman stock we are completely out. What? Akoz nou pa pe vann zis isi, nou pe target deor, Dubai, Canada, because we have partners there. Yes. We are completely out. Nou napa, no, we don't have any right now. Ok, mon en pti pe soke la, pa pour dir. Mwan osi mon soke ki dimoun pe actually. La nou napa stock, me selman within a few months nou pou annan new stock. Probably early next month. Akoz nou pe, we already release nou next model, i apel the Behemoth 1022, that's the full name. I annan 32 GB RAM sa laptop. Konmsi nou le fer better and better ones, so nou pou le fer, ler the next stock ki vini, pou another new models ki, as well. Ou konnen kwa ki mon kontan ki mon pe smile tousala, de zenn pe succeed in life very early. E si ou pe dir zot out of stock, byen rar ou tann bann zistwar koumsa kot ou out of stock. Kan ou koze, zot kapab fer lo order, dimoun kapab met lo order? Of course. Yes, specifically nou pran order akoz parey, ler nou fer order la, ou kapab dir nou kwa ki ou anvi, parey si ou le, akoz i annan de dimoun ki dir they want their name engraved, or parey mon dir ou. Yes, so, customize, yeah. Customize, pi fodre ou fer li lo order pour mon kapab actually, or ou kapab meet up ek mwan. Nou have nou software kot i annan nou color palette, ou mwan konmsi nou kapab slide, ou dir nou ki color palette ki ou le, kwa ki ou le, ou asize ek nou, diskite, and then that's it. Ou kapab anvoy nou en email or en mesaz, ou dir mwan kwa ki ou le. E nou pe al en pti kou ankor lo sa software, alright, lo sa software. Mon war ler ou anvoy bann portre, ou'n kree en keksoz similar to Abdo. The Adobe, yes. Yes, we have multiple software, parey, we have the Creative Studio, which for some reason nou sanz to Corner. I basically like a design palette pour bann artist or bann designers. Sa i the first illustration ki nou'n fer, nou pou update li as we go. And then we have the MGH TL, which is the smartwatch ki nou'n fer. And son aplikasyon Chronos ki al avek, kot ou kapab sanz son wallpaper, son everything. And then there's the MGH earbuds. Nou ankor pe travay lo la, son aplikasyon already ready. I tou hala i vin avek, ou kapab download lo Play Store. So the application itself, nou ti pe esey rod en fason parey dan dimoun ki, mwan mon konnen personnelman mon pares, mon tir earbud, mon koz ek dimoun. So from there, ou kapab lower the volume lo zis en kote the earbuds, which is not something ki people actually currently have. Alright, konmsi koze ou annan de earbuds, ou zis tir en pe la. From the app itself or whatever, ou zis lower the volume, ou pa bezwen tire akoz mwan mon pa anvi, mon pe koz ek dimoun, mon pe kontinyen tire, remete. So ou zis lower the volume, ou tande ki pe dir koz ek li, so you don't have. Very tech savvy in a sense. E zot pou krwar pour dir nou letan preski fini? Vre? Yes. Me selman, avan ler nou terminen, Ki advice zot annan pour bann zenn ki pe mazin antre dan lemonn biznes, ouswa dan lemonn tech? Nou a konmans avek Raj, apre nou a vin ek Marcelin. OK. Ki advice ou annan? En zenn pe ekout zot la, pe dir, mon ti a fodre antre dan sa lemonn biznes. Well, mon pou dir ou, it's not easy at all. I pou pran bokou letan, bokou, mon dir ou, bokou hard work pour kapab actually antre ladan. Me selman, konman i pa fasil, it is possible pour kapab fer li. Tou dimoun i kapab antre dan biznes, me selman pa tou dimoun ki annan guts pour li last in business. So, just keep working, keep striving, mon kapab dir ou, just pa bezwen arete dan milye semen. Marcelin? Onnetman, perseverans, akoz in pran mwan en pe lannen avan ler dimoun in pran mwan serye. Akoz mon konmans depi hostel, mon ki 16 an, 17 an, OK. Yeah. 17 an par la, konmsi in pran mwan en pe lannen avan ler dimoun in kapab take mwan seriously. So, one thing ki mon pou dir, i advice ki mwan mon ganny donnen, parey mon ti'n dir ou pli boner, everybody wants to go to heaven, nobody wants to die. Tou dimoun i anvi larzan, personn napa en plan. Akoz i annan dimoun ki pou dir mwan zot le fer biznes, zot le fer whatever, mon like, OK, ki ou plan? Konmsi lekel ou target demographic, ou pe targete, whatever, zot pa kapab reponn. I pa en keksoz ki mal, me selman ou pa kapab zis hope. Ou bezwen konnen ki ou pe fer, because i annan dimoun out there ki konnen ki zot pe fer, e ou pou perdi, you will lose to them. So my other advice is find en dimoun ki ou konnen konmsi already in business. Parey mwan, I have my mentor, Mr. Marco Francis. He's the main reason konmsi ki mon kapab make it this far. Because son influence, son bann advice, son whatever, sa ki mon kapab make it this far. So find en dimoun konmsi ki you look up to, or en dimoun. The anchor, konmsi ou koze. Yes, and from there, give an advice. Konmsi, gete kwa ki sa dimoun in fer, take out the good things, son bann habits, son bann whatever, implement dan ou lavi. Because i pou actually anmenn ou en pe distans. Fodre tou konnen plan ki ou pe swiv, and ou follow the plan throughout. Si ou a bezwen sanze, ou sanze. Pa bezwen reste la, mon kapab dir ou. Yeah. Konmsi sanz the plan, but not the goal. Yeah. Adapt it to the environment. Adapt, wi, adapt. Konmsi koze. E en ti dernyen, en ti kestyon, mon ti a fodre demann zot apre, mon a donn zot la dernyen parol. Yes. Ler nou koz lo tou bann unit in fini vann. E byensir, pour dir en nou vizyon, se pour al global. Yes. Ler ou pe gete nou fini tape global la. En kestyon ki mon vreman pe tap mwan la, kantite unit zot ti fer pour konmanse avek, pour donn dimoun sa lide, kantite zot ti vann en sel kou? I pa vreman en sel kou, it was a while. OK. Nou konmans avek around 200, me selman nou ganny zis 100 for now, because the other ones, avan ler nou fer vini la, nou bezwen, nou teste akoz nou pa anvi ki ler i ariv lo market isi, konmsi dimoun pe konplent. So, mon pran mwan 100 units pour ale, i ase OK, konmsi. It's good. It's pretty good, actually. It's good. E sa factory la, pa pe, konman zot prezan, zot pe serye prezan. Yeah. Yes. So, mwan, most of nou bann units, konmsi, like, mon kapab dir ou la majority i deor. Akoz nou pe heavily target market deor, nou. Akoz mon annan mon one goal ki mon ti a kontan. Mon, parey me and Raj, we want konmsi pour ariv lo Forbes. OK. So, nou pe, actually, that is, nou pe Yes, the sky is the limit. Konmsi koze, mon kontan ler mon war bann zenn pe pouse, like, go on, guys, hit it. Prezan ler mon pe mazin zot laptop MGH. Yes. Eski anba i met Seychelles Made? Actually, about that, nou pankor fer, me so Customize, man. OK. Nou pou actually fer akoz parey, ti annan sa zafer Seychelles Made, ki nou ti'n partner avek SR4, yeah, me selman akoz ki nou pa'n mete akoz, well, i pa'n ganny fer isi, so nou pa'n le mete Seychelles Made, me nou kapab mete, you know, design or develop. Yes. Yeah. Represent, kapab mete Spirit of Seychelles. OK, that's a good one. La, nou ale, Seychelles, i ava li lekor apre. Alright, so, dernyen parol. Raj. Raj, ava koze. Raj. Ki mon kapab dir ou? Mersi bokou pour envit nou lo platform ozordi. Mon vreman apresye nou kapab share nou proze ek Sesel. And I hope ki nou reach pli o ki Sesel, mon kapab dir ou, pli lwen. Nou deza konmanse. Yeah, nou deza konmanse. So, the goal i pour nou reach partou, konmsi, parey Sesel, mon anvi, nou pa pe fer zis laptops or whatever, we have so much more ki nou pe travay lo la. Mon anvi ki every single Seselwa pou annan en prodwi MGH. Every single one. Because nou pa pe fer zis laptops or computers. Nou pe go into smart homes as well. Everything konmsi tech related, nou pe al ladan. Daniel, mon pou zis sot dan konversasyon en pti kou. OK, go on. Ler ou dir koumsa, i annan keksoz ki ou anvi, quickly, 30 segonn, Humanoid, zot in ganny sa license. Yes. Quickly, 30 segonn, ale. OK, so, mon a pran 15, li a pran 15. Ale. OK, so, humanoid robots, parey dan service industry, whatever, konmsi bann robots nou ganny sa la, konmsi sa konpannyen in vin kot nou. They came to us, actually. Yeah. Konmsi pour zot in dir nou, zot napa partner dan sa region, konmsi dan the African region, so nou like, OK, nou ava fer. So, parey bann service industry, parey si ou le en kot ou, whatever, ou kapab rent out, i kapab ploy ou lenz or whatever. So, pou annan enn ki pou annan sa mark Sesel, sa flag Sesel la, bann ki nou pou vann deor pou annan sa flag Sesel, and the mark MGCH, product of Seychelles, Raj, go on. Kote nou, nou sel lakonpannyen Lafrik ki annan license pour fer la, right now. E nou annan ki pou kapab al dan restoran, donn servis kliyan, bring drinks, bring food, whatever, take orders. Tou la i posib avek sa nouvo teknolozi. E vwala, mersi bokou Raj avek Marceline. E zot in tande zot menm pour dir, MGH, i annan bokou ankor pour fer, Humanoid, byento pou war en Humanoid pe asize la dan mon plas pe lir nouvel avek zot. Mon espere zot pa kas anba mwan. Non, non. Mon espere zot pa kas anba mwan. Ler nou retournen, nou kontinyen avek nou topik konversasyon avek nou de lezot envite. Nou pran en pti poz piblisite. Mersi bokou, Daniel avek Raj. Ok, thank you. Mersi. Bonzour Sesel, nou kontinyen avek nou topik konversasyon. Semenn pase, nou ti war en konpetisyon ki ti ganny deroule isi Sesel, e sa ti World Artistic Dance Federation ki ti organiz son katriyenm edisyon isi Sesel. E ozordi, dan stidyo, mon annan PS Cecile Calibi avek mwan. Bonzour, PS. And Mister Mwempo. Yeah, I try to pronounce the name. Okay, so Mwempo, good morning to you. You are the ambassador for WADF. All right, so let's get straight into it. So this is the fourth edition. How was it, the fourth edition, Mister Ambassador for WADF? This year, yes, the turn up was good for us as Seychelles, since our aim is also to attract, you know, dancers from outside Seychelles, of which that part is coming good. And then, locally, I would say, we still have the dancers and we're still going forward. So it went well, yes. Okay, it went really well. And how many participants we had? We had 189 for this year. Obviously, some they had to travel for workshops, for other competitions. So, but locally for this one, we had only 189 dancers participated. Wow, that's a really nice number. That's a good one, yes. And the countries, what countries were represented? For us, we had Russia, we had Poland, Hungary, South Africa, Botswana, and what's the, oh, yes, Poland, I just said. Poland. So it was quite international in a sense, in the Seychelles, you could say. Yeah. And PS, I'm coming to you now. E la, regarde, I'm switching to Creole a bit. Yeah, okay. PS, nou trouve pour dir ladans i en keksoz ki'n grandi Sesel, e parey kantite devlopman. E WADF, WADF in isi pour Sesel pour 4 an. E akoz WADF, akoz pa en lot lorganizasyon? Non, i annan plizyer lorganizasyon ki egziste pour congregate bann danser ansanm. I zis se sa enn ki la, li, i allow en platform ki pa zis les zanr Latin, i tou kalite ladans i kapab antre lo sa platform. E i osi donn loportinite pour nou bann danser al overseas. I annan en kantite lezot, mon'n deza ganny bann konversasyon avek bann dance studios ki anvi al global, i annan i apel Global Supreme. I annan ta, i annan even enn ki i parey Olympic, mon krwar, ki fason i kapab ed mwan, it's the World Sports Federation, World Dance Sports Federation, I think so, for the different platforms there are for the dancers. Yeah. Yeah. So, i annan diferan platform, i zis pour Sesel, an vi ki serten studio ti'n deza anrezistre avek, i enn ki'n pli fasil pour nou met ater, pour nou organize. And exactly my point that I wanted to make sure that the audience understand why this particular federation, because I could see so many dances being involved. And can you just talk about some of the styles of dance that we saw in WADF? Okay, so basically for WADF, it's accommodating almost all the dance genres, whether it's a style of zouk or the style of hip hop or ballroom. So we all have all the departments within the WADF. And then, for us here in Seychelles, obviously the one that's leading, it's ballroom, Latin, Caribbean, and then we have Afro, we have jazz, we have contemporary, and traditional, obviously. We cannot just leave it alone. But then, for traditional, we selected only Sega for now because of it's more vibey, and then, you know, judges, they can understand, because we're not only using local judges, we're also using international judges. So they always want something that, you know, it relates and then it's in line with the WADF. So Sega, it plays a big role in that one. So yes, and then looking forward, it's like it's open for any style. You see, someone, others, they were asking if they can join. I said, "Look, let me come and let me check your style of dancing, and then we'll tell you how we can place it, because we have different departments." You might find that they are dancing Zouk. We have to put it in a way that we don't see Zouk competing with ballroom. You see, so we need to allocate it where Zouk can compete, because this is a dance competition. You see, so in those manner, that's why we have another system that Office of PS, they managed to get us the system. So with that system, it obviously is going to tell us how many dancers, much as you are asking, how many sections are there, how many dance styles are there, how many judges were, you know, it brings us in all those results so that we can now start sharing to the studios, sharing to anyone who asks about the WADF. But without that kind of a system, you will never know what is happening with that competition. So I'm happy that the Office of PS managed to get us that system. Before, we were using someone else's system, but then, you know, the data now is not within the Seychelles, it's now outside. Yeah. So now we have it, it's with us, and then it's easy for us to now inform the public, inform the coaches, inform anyone who asks about competition. So I said, with that part, I would like to thank PS for that. Thank you. Yes. And interestingly, when I asking different styles, I saw for myself, the very first time I attended one of the competition, and when I saw the Sega dance, PS, like, how easy or how hard was it to get our traditional dance inside WADF itself? Ou kapab reponn an Kreol ouswa an Angle. It wasn't difficult. In effect, as from the first edition, the Sega has always been there, and it's very popular with our younger dancers. As you would see, the numbers of our younger dancers are there. So it's something that's natural for us, Seychellois, to do the Sega. So we're hoping going forward we get more groups out there that perhaps they concentrate more on traditional than the other modern dances. So we would hope to get the schools that are particular for that to come and participate more next year. We're doing our fifth edition, so we would like perhaps to see an explosion in this area. A proper, because there was not too many competitors for the Sega, but yeah, like you said, it would be great to see more schools, like, build a repertoire, because we have them having salsa, Afrobeat. Why not we encourage the clubs as well to put that in your repertoire. It must be in your repertoire to take part in the competition. I'm just pointing out something. Yeah. Yeah. And one thing that I found, like, interesting, because when they say the competition started, why only 30 seconds of the dance? Just like, stop, stop, it's done. Okay. Yeah, why, that's a good one. Why that? Yeah. That's a good one, because of, before it used to be 1 minute 30 seconds. Okay. But then now it's a whole day competition. So you'll find that one dancer will be dancing from 9 o'clock in the morning up until evening. So now we cut all these seconds up to, like, 40 seconds now. So it now, you know, be with the dancers that they can start and finish their dancing and finish the day. But then we don't, 'cause at the same time, we don't want to award people who are tired at the same time. So we want people to, you know, to keep going and going up until the finals. So you can imagine, dancers start early in the morning for the rounds and rounds and rounds. By the time they reach final, where there's now they are fighting for trophies, dancers are tired. So now, by doing that, we had to just reduce from 1 minute 30 seconds to 40. Some, yes, we go up to 1 minute, but then that's why we have a competition director who always there checking whether this section, maybe if it's more heat, if it's this and that, then they can say, "Okay, give us for 40 seconds or give us for 1 minute." So, but it's no longer 1 minute 30 seconds now. Yes. And during those 30 seconds that the judges are judging, you could say, and, well, just put that aside, who was the overall winner of the competition? Yeah. Is there an overall winner or a standout performer? 'Cause I wanna know, 'cause we didn't see that in the news report. Maybe you can shed the light. Who was the overall winner for this edition? Much as we say now, we have the system. So it's for us now to start putting in place that, okay, after the competition, we want to see now rankings. Yeah, there we go. Yes, who's ranked number one, who's ranking number two, number three, even number 100, because we have 189. Yeah. So we need to tell who's number 189 within here. So all the dancers, they know. But much as I was saying, all the data used to go outside. So now we have it. So in future, we'll be like, okay, this is the rankings. We'll put it everywhere. Even the schools, they will know, okay, in my school, I only have rankings up to 16, up to 20. Now you need to know, you know, to others, because they go for medals and certificates and all that, but others, they'll be going for rankings. Because even rankings, you need to push it to say, out of this, I want to see myself no more ranking 16, but let me go into top 12 or top 6. So it boosts in that way. And one of the greatest thing that I saw for myself was we had judges for international and the local judges. Yes. And sometimes we neglect that the judges have a hard time. Yeah. PS or Mimpo, how do you select the judges at the end of the day? Like, yeah. Anyway, okay. We'll do the technical part and then I'll do the other bit. Okay, yeah, yeah. Yeah, in terms of selecting the judges, we have a list. You have to first go through the seminar for WADF so that they can tell you what is it that you are about to do on the floor, but they are not telling them, "Go look for this color red, this, this, the," no, no, no. It's up to a judge on how to go on the floor and look for someone, 'cause at the end we want a champion out of that section. So in selection, we say, much as WADF, it's open federation. We cannot say now Mpo is a ballroom Latin, he cannot judge traditional. If you are a judge, you are a judge. You have to judge all the dance styles. You understand? So you have to be fair, because of others might judge, it can end up being biased. Some, they can stuck in the technique. You see? Some, they are preferred to judge technique, but what if then on the floor, not everyone is technically good? You understand me? Yeah. Maybe they enjoy music. So whoever is judging musicality will enjoy the section. So things like that. So we don't say, "Go look for music, go look for presentation, go look for the," no. Just be a judge and give us a champion. You see? So, but other federations, they are maybe for the ballroom, they will always put ballroom adjudicators. Go look for one, two, three, four. So for hip hop and Afrobeat judges, they will go and say, "Go look for a champion out of this thing." But then for WADF, anyone can be an adjudicator as long as you are fair, and then you, because we don't even share as to Mpo gave this dancer number 4. No, we don't share such information because of it was her decision to judge you and give you a fourth or a sixth or a first. So we don't go up to where now we have to challenge judges, because we really need judges every year. So if we now we're pushing them, we're challenging them, we're asking them questions, we do that, no one will come and adjudicate our competition because there's more questions, as if they are not doing enough. They are judges, dancers, they go on the floor, they dance. Judges are there on the floor, they check who's the champion, they put the champion. That's it. You see? Okay. Yes. And PS, wanna add thing? I wanted to say as well, as you're saying, that the dancers have a hard job, but our judges also. Yeah. Can you imagine judging 189 dancers from 11 a.m. until 11 p.m. on both days? It's not easy. So I'm happy they do a good job. And they are committed. So we've had some judges that have been with us for all, you know, every year. They will come, they will sign up. We would like to see more local dance judges coming forward, more male judges as well, I would say. Don't look at me, I'm not gonna be one of them. I'm trying to look, maybe you can come over to the dance side. So, PS, zis pour nou, well, pa pour le kwa, pour dir nou letan pe ale, pe fini osi, zis pour nou kapab konklir. Kekfwa dimoun ler i war bann competition, they see the competition and say, "Oh, it's so easy." Tell us how difficult it is to organize such a competition locally or internationally. It is very difficult. It takes a lot of work. You know, when we come, we only see the glitz and glamour. We see everything is fine, everything is going on, but there's a lot of back-end work that is being done. A lot of people working in the background. We have Mpho here who does all these registration, giving the numbers, all these complicated part that I couldn't even explain. But then you also have our support team. You have our institutions that give a lot of support, especially the Children's Fund. They've been with us for 4 years. The Department as well of Culture has supported SNYC. They have been with us for all 4 years. And of course, we have private businesses that when we go knocking on the doors, they are always there 'cause the medals and the trophies, they do not cost, they cost quite a bit. So we are happy to have this support. It's not easy, but I think slowly, slowly, this competition is winning the hearts of our sponsors and partners. So we hope to see the fifth edition next year on a much grander scale. So, pour ou, bann oditer ki pe ekout nou, nou pe koz avek Wadaf, anbasader WIMPO, avek PS Academy, ki la avek mwan pour sa topik konversasyon. Pour randevou, e pour senkyenm edisyon lannen prosenn. Avek sa, mon dir zot mersi bokou pour avek mwan. Thank you very much, WIMPO. Yes, yes. And Mr., and PS as well. Mersi. And hopefully we can see other arts progress in that same level as well. Yes. And you know what I mean by other arts. Yes. All right, avek sa, mon dir zot mersi bokou. Sa se en topik konversasyon.